Сирина тағын бір көп кішіні қызықсындырған сұрау, нешілерге керек ауырмасы үшін? Әгер қуан басымы көтерілсе, қуан басымы 140-қа, тірікіміш бағанасының 140-қа 90 мм-дан юғарырақ екен, қуандағы кислород көлемі әз болған вақытта, қуандағы шекер, есе холестерин көбейген вақытта, егер көкірек шетліклерінде бірер нендей ауыр тулар сезсегіз, тын қысылса, ояқлар шеше башласа... Мені бұяқтан ауыртса, ол ирак төгіл бетейін деймі? Ол бірер нендей мускул дұрайымы? Сен, екі ғиясы дұрай керек амасын. Шылай ма? Яра.